Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ridwan Nurdin. Hari ini dalam kesempatan ini saya akan menyampaikan tentang modul kesehatan, yaitu di sesi yang keduanya, di langkah yang kedua juga. Oke. Oh, ibu-ibu masih semangat, ibu-ibu? Tetap semangat ya. Oke, sebelum kita berdiskusi ya, kita tepuk semangat dulu ya ibu-ibu. Siap. Tepuk semangat. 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 Oke, mantap sekali ibu-ibu. Oke, sebelum kita berdiskusi, kita dibagi dulu ya kelompok lingkaran besarnya menjadi 4 kelompok. Oke, dari Ibu Yuyun ke Ibu Eti, silakan 5 orang ya, 1, 2, 3, 4, 5. Silakan merapat. Ya. Oke, dari Ibu Imi ke Ibu Lilis, silakan merapat ya, itu kelompok 2. Oke, yang dari Ibu Amat ke Ibu Ugun, silakan merapat ya, 5 orang. Oke, 1, 2, 3. Yang keempat ya, dari Ibu Lisna ke Ibu Eti, Bu Eti ke Ibu Iim, silahkan merapat. Oke, untuk kelompok 1 saya beri nama kelompok ASI ya. Untuk kelompok 1 kelompok Ibu Yuyun, kelompok ASI ya. Untuk kelompok 2 saya beri nama kelompok bubur. Ingat, harus ingat nama kelompoknya ya. Terus yang ketiga kelompok posyandu ya. Ketiga kelompok posyandu, dan keempat adalah kelompok sayuran. Oke, setiap kelompok akan saya kasih soal nih. Nanti ibu-ibu berdiskusi tentang soal-soal ini ya. Oke, saya kasih soal berikut lembar untuk mengisinya ya. Silakan, untuk kelompoknya bisa di rolling, jangan nanti yang tidak bisa baca dengan berkelompok. Tolong Ibu Ketua Kelompok, Ibu Rinrin, untuk yang dicampurkan yang tidak bisa baca dan yang bisa untuk bercampur ya, jangan yang bisa baca hunkul gitu ya. Oh ya, nah. Ya. Oke. Ini soalnya ya. Oke, kelompok 1 silakan. Ini kelompok ASI. Kelompok 2 ini. Kelompok 2 ya, bubur. Oke, kelompok 3 posyandu ya. Ya. Kelompok 4 ya. Itu udah bagi soalnya, dan sekarang ini ya lembar untuk isiannya. Pulpennya ada, Bu? Ada. Oke, Bu, mantap Ibu ya, bawa pulpen. Oke, silakan untuk berdiskusi ya. Berdiskusi mengenai apa-apa? Oke, kita berdiskusi mengenai pertama adalah, oke, untuk kelompok ASI dulu ya. Ya. Silakan ibu-ibu berdiskusi sesuai soal yang itu ya. Coba apa? Soal pertamanya kan, berapa lama ibu-ibu memberikan ASI saja dalam 6 bulan. Silakan ibu-ibu berdiskusi berapa lama ibu-ibu memberikan ASI saja dalam 6 bulan pertama. Pertanyaan kedua, masalah apa yang ibu-ibu hadapi dalam menyusui? Didiskusikan ya ibu-ibu, silakan nanti diisikan. Terus yang ketiga, apakah ibu-ibu memberikan makanan atau minuman selain ASI? Silahkan didiskusikan ya. Oke, untuk yang kedua ya. Untuk yang kedua kelompok bubur. Siap ya. Di pertanyaannya coba lihat. Kapan ibu-ibu pertama kali memberikan MPASI, makanan pendamping ASI? Kapan ya ibu-ibu memberikan itu? Terus pertanyaan keduanya, jenis makanan apa saja yang ibu-ibu berikan? Makanan pendamping ASI itu apa yang ibu berikan kepada kepada anak-anaknya? Silakan didiskusikan ya. Terus pertanyaan ketiganya adalah, masalah apa yang ibu-ibu hadapi dalam memberikan makanan kepada anak? Oke, silakan sambil menunggu silakan berdiskusi. Oke, kelompok 3 posyandu ya, kelompok posyandu membicarakan tentang posyandu. Ya. Ya, pertanyaannya adalah, pertanyaan pertamanya adalah, kapan ibu-ibu ke posyandu? Oh, pastilah terserahnya, silakan didiskusikan. Pertanyaan keduanya, apa saja kegiatan yang ibu-ibu lakukan di
posyandu. Jadi ketika ibu ke posyandu teh melakukan apa ya? Terus ketiga, apa pentingnya posyandu ibu-ibu ya? Ya. Terus yang keempat, hambatan apa yang ibu-ibu hadapi untuk hadir setiap bulannya di posyandu? Silahkan didiskusikan. Dan terakhir nih kelompok sayuran ya. Kelompok 4, kelompok sayuran. Apa saja yang harus dilakukan ibu menyusui agar ASINya berkualitas? Silahkan didiskusikan. Saya kasih waktu 5 menit. Setelah berdiskusi, kita akan bahas satu kelompok ya ibu-ibu. Ya. Siap ibu-ibu? Ya. Masih semangat? Semangat. Mantap.